A risibí e selekshon di U17 ku tabatin un kompromiso pa Concacaf na Tampa e último siman aki i nos ta sigur hopi orguyoso di nan prestashon. Mi ta kere tur hende ku por a wak e wega por a disfrutá di un bon nivel di futbòl ku nos selekshon a demostrá. E ta mustra tambe e kresementu ku nan a pasa dor di dje e último aña, mirando ku aña pasá nan hunga komo U15 den e torneo di Repúblika Dominikana. E aña aki nan a topa un algun ekipo ku ban bisa kategoria mas haltu. Pero tòg mi ta kere e nivel di futbòl ku nan demostrá a mi ta kere laga nos ku hopi satisfakshon. Mi ta kere e staf hasi hopi bon trabou ku nan i lokual mi tin ku bisa tambe ta ku no solamente pa bisa anos ta wak pero mi tambe for di parti tantu Concacaf òf e personanan ku ta bini di FIFA ta bisa nos ta bayendo hopi bon ku e parti di selekshon aki. Lokual nos tin ku bisa ultimo nos a gana tres wega, mi ta kere sigur tres viktoria bon meresí, bon hungá tambe. E ultimo wega tabata kontra Puerto Rico, un ekipo fuerte. Lamentablemente ya nos no por a gana nan, nos mester a gana nan, pero nos a empatá i dor di empate esei a pone ku nos a sali empatá na punto ku nan, pero Puerto Rico tabatin mihó diferensia di gol ku Aruba, p'esei a nan a pasa. Pero Aruba keda. Pero kon ku bai bin, si bo mira e ekipo di Puerto Rico mes ku nos a hunga kontra dje, ta trata tu hopi hungadónan ku ta hunga den akademia di klubnan profeshonal na Merka, por ehèmpel Red Bull Academy, Inter Miami Academy, FC Dallas, i tòg anos por a midi forsa ku nan i mustra ku nos ta riba mesun nivel ku nan. I esei ta algu hopi positivo. Bon, e trein ta bon, manera nos a bisa, nan a partisipá den e kampionato U binti, esei a pone ku komo ekipo nan a haya chèns di forma, di akoplá. Mi ta kere esei a duna e resultado tambe, mirando kon bon nan a hunga komo konhunto, komo ekipo, i mi ta kere e disiplina. Esei ta hopi importante, un grupo hopi bon disipliná, i mi ta kere esei tambe ta yuda ku bo ta haya un mihó resultado. E U diesshete normalmente ta asina kinan ku bo tin wak e aña ku e mundial ta tuma lugá. Ku ta binti 23 i bo ta kita djeshete aña fe dje, esei ke men muchanan nasi un januari 2006, anan ta esnan òf despues ta klasifiká pa hunga den e kategoria aki. No, e no ta un random pick, esaki ta hungadónan ku ta wòrdu selektá for di e klupnan, anto promé ku nan forma parti selekshon nan ta klasifiká pa e akademia, nan ta partisipá den e akademia, anto for di e akademia ta selektá e mihónan pa forma selekshon. Pa e aña aki, binti 23, nos no tin mas kompromiso pa lokual ta riba nivel di selekshon. Nos ta sigui otro aña ku nos tin ku bisa na mart nos tin e Nations League pa kabayer ta tuma lugá. Riba nivel maskulino huvenil no tin muchu kompromiso pasobra ta bai ta kada dos aña bo ta haña kompromisonan. Pero si riba nivel di mucha muhé ta bai tin kompromiso U dieskuatro, kompromiso U diesshete pa mucha muhé i tambe e Women's Nations League ku Concacaf ta introdusí otro aña.